Şu an popüler olan ürünler çam kozalak ürünleri. Astım, koa zatürre, bronşit, geçmeyen öksürük için çam kozalak ürünlerini tavsiye ediyoruz, veriyoruz. Çam kozalak şurubu, özü, pekmezi, macunu şu an için en çok satan, en rağbet gören ürünlerimiz. Doğal anneanne usulü teknikleri kullanılarak yapılıyor. Düzenli kullanımda hemen faydasını görüyor alan müşterilerimiz. Nefes almada sıkıntı yaşayanlarda direkt etki ediyor ama özellikle öksürüğü geçmeyenlerde, çocuk olabilir, yetişkin olabilir, onlar da direkt öksürüğü kesiyor. İlk kullanımda dahi faydasını hissediyorlar. Kreşe giden, anaokuluna giden, sürekli hastalanan çocuklarda çam kozalak pekmezini verdiğimizde annelerin söylediğine göre, tabii biz de bunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Direkt olarak hastalığın geriye gittiğini, durakladığını, öksürüğün kesildiğini ve rahatlattığını söylüyorlar. Yani çam kozalak pekmezi aldığında çocuk koruyucu özelliğinden dolayı, akciğerleri koruyucu özelliğinden dolayı daha az hastalanıyor. Kreşteki öğretmenler dahi bunu gözlemliyor. Hatta kreşlerdeki çocuklara genelde bunu veriyoruz. Bunu 1 yaşından itibaren doktor izni dahilinde 1 yaşındaki çocuklardan itibaren verebiliriz. 2 yaşından itibaren doktor izni olmasa dahi anne pekmezi rahatlıkla, şurubu rahatlıkla verebilir çocuğuna. Çocuk ve yetişkin grubunda fark etmiyor. Öksürük kesici bir ürün olarak tüm 2 yaşından itibaren tüm bireylere verebiliyoruz. Evet. Hastalanmalı beklemesinler. Bu ürün doğal bir ürün. Tamamen el yapımı, doğal, şekersiz, anneanne usulüne göre yapılan bir ürün. Bunun faydaları şöyle: siz hastalanmadan içtiğiniz zaman akciğerlerinizi koruyor, kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hastalanmaya beklemesinler. Kış aylarında özellikle bu tür mevsimsel geçişlerde çok sık hastalanan çocuklar ve bireyleri kesinlikle hastalanmadan kullanmalarını, tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Ekstra olarak çam kozalak özümüz içlerinde en ağırıdır. Andız pekmezi ile kaynatarak bunun şifasını daha da etkili hale getirmekteyiz. Burada çam kozalak özünün faydası sigara içenlerde balgam sökücü, akciğer temizleyicidir. Ekstra olarak sigara içenlere de çam kozalak özünü tavsiye ediyoruz. Kesinlikle balgam söker. %100 memnuniyet garantisi olan bir ürünümüzdür.